Aijja 22 tarík Novembaror dusára hissá hóboror surhí ókkol. Ailenor refugir kemp ókkolore bondihána loi bodola goríbou Grise. Hom az hom 22 zon manúic mara giyé Siriyar hókumote hospital adde refugir kemp ókkolore cíkar gorónor zoriya. Hóboror kúlasa. Siriyar Idlib elakat Siriyar hókumote mizailor hámla gorónor zoriya dazen dazen mara zai, dazen dazen gail óiye. Siriyat hókumotor kílafi goróiya ókkole dóri raikké de elakar ahéri hissare Bashar al Asade hámla jari gorónor zoriya Siriyar hókumote dronor hátiyar ókkol estemal gorí ekkán begór maincór kemp adde hospitalot hámla gorónor zoriya hom az hom 22 zon manúic mara giyé buli basoya dhai adde elakar maincé hoiyé. Gelde budbare raitta bekanuni bom ókkol asé de zobinot bisai bisai mizail mariyaró Idlib elakar Kuafara dháke asé de kempganore hámla goijjé, ze kempganot 7000 lóti manúic táke. Hámla híbar zoriya kintu hom az hom 16 zon manúic mara zai, dazenor uore gail óiye. Yar baade fayar gora cúru goijjérar fatol fatol baca accíl de híin furi giyé goi. Hámla óiye de kemp híyanottún 30 mitar dure asé de fuain óde hospitalore Arkador rokete hámla goriyaró dui zon maiyafuain loi uddúa só zon gurafuain mara giyé, ar sair zon dabai ucútor ham goróiya gail óiye buli Syrian American Medical Society, SAMS e boyannama ekkánot hoiyé. Ze hámla ówar zoriya ruki ókkol beggúnottún hospitalottún dágo foijjé, yar baade dabai ucútor saman ókkol fori fori táikke. Yar baade budbare binnaiyó Raciyar militarir háwai jañse Idlibor uttor dháke asé de Marat al Numan thaunore hámla goriyaró só zon mari felaiyé. Grise ailenot asé de dhoóñr dhoóñr tinnán hijrot goriyar kemp ókkolore bon gorí baade meinlenot asé de bondihána ókkol loi tallukat gorái di bodola goríbou buli Grise elan goijjé. Hom az hom ebbarot 5000 dóri maincór takot loiyaró ailenor Lesbos, Chios adde Samosot asé de háitte hári kemp ókkolot tákedde manúic ókkolore decót wapes diya, zaga lari loi zadde fori soluwa ókkol cíyabbiyak ói giyé de hínore bon goríbolla lari loi zaibou de. Tinnán dhiyar máze ehón ehón 27,000or uore manúic táke, zeçé sirif 4,500 lóti manúic táki faribou de, ar tarare e halotot rakónor zoriya hókkor dhai ókkolottu adde Yurupor kaunsilor torfottún barbar hotá fúnat asé. Sára tuwaiya ókkolore kempottú azadir sáñte niyolai gola goittó nodibou buli hókumote hoiyé, bolke zetodin refugir tokka node hétodin bon gorí rakíbou, ar meinlenot zaga lari loi zaibou, yatoba Turkit wapes foóñsai dibou. Zeçé 2020 cúrur máze 20,000 sára tuwaiya ókkolore meinlenot lari loi zai kemp bañdí rakíbolla hókumote razi óiye. E bosór Julait pawarot aiccé de noiya hókumote hijrot goróiya ókkolottún sára tuwaibar mouka thaith gorí felaiyé de héndilla uggúa noiya kanun fas goijjé. Yar baade bordarot aró fara ókkol dibálla wada goijjé. Aijjar hóbor ede eddur, Ar Vision soiyar fúnoiya ókkol beggúnore Ar Visionor torfóttu cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.